Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan pertemuan kita pada malam hari ini pertemuan yang bermanfaat, yang bisa kita ambil manfaatnya di dunia dan kita bisa ambil manfaatnya juga di akhirat. Sebagaimana mungkin sudah dibaca, di-share di grup ataupun diumumkan, malam hari ini pembahasannya adalah tentang amalan, yaitu bersegeralah untuk beramal sebelum terlambat. Masya Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kedua ustadz kita yang telah mengisi kajian sebelumnya, yaitu Ustadz Jamil juga Ustadz Iqbal, hafizahumullah. Beliau memberikan nasihat-nasihat, beliau memberikan isi pengajian yang Masya Allah luar biasa. Jadi pada sesi kali ini saya hanya pelengkap saja dari kedua ustadz yang sudah berlalu. Meskipun demikian, mudah-mudahan tetap kita bisa ambil manfaatnya dari pertemuan kita kali ini. Insya Allah pembahasan yang akan kita bawa pada malam hari ini adalah pembahasan perenungan untuk kita semuanya, baik yang berbicara ataupun yang hadirin sekalian. Hadirin sekalian, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita agar senantiasa istiqamah hingga akhir hayat. Usia manusia, usia Bani Adam, usia kita semua itu tidak panjang, jamaah. Terbatas, singkat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "A'maru ummati baina sittin aw sab'in, wa aqallu ma yajuzu dzalik." Usia dari umat-umatku itu kurang lebih antara 60 sampai 70 tahun. Dan sedikit sekali yang melampaui dari batas usia tersebut. Artinya, ketika kita sekarang usianya sudah, ada yang sudah 30, ada yang usianya 40, ada yang usianya sudah 50, tinggal memersenkan saja, sudah berapa dari umur yang sudah dihabiskan. Kalau misalnya seandainya usia kita taruhlah 70 tahun. Artinya stok sisa usia kita tinggal sedikit. Betul ya Pak Guntur ya? Kalau tahu stok usia kita tinggal sedikit, kita mau ngapain lagi nih? Dengan stok usia yang sedikit ini, kita mau ngapain? Ini taruhlah ya. Kita juga nggak tahu kan. Bisa jadi namanya kematian itu datangnya tiba-tiba, dadakan, dan tidak bisa ditebak. Kejatuhan pohon, meninggal. Kepleset, meninggal. Tabrakan, meninggal. Sudah hati-hati sehari-hari mungkin, qadarullah ada musibah, meninggal. Itu kita lihat usia kita di masa hidup kita. Kita hidup di dunia ini, kita dalam kehidupan manusia itu ada fase-fasenya. Ada fase di alam janin, ya. Ada fase di alam dunia, ada juga fase di alam barzakh, nanti ada fase di alam akhirat. Kita bandingkan usia kita di alam dunia yang sekarang kita sedang berada padanya
dengan usia kita di alam barzakh. Kira-kira lama mana, Mas Eko? Eh? Kadang-kadang kita melihat di kuburan itu ada namanya. Meninggal tahun berapa? Coba dibayangkan. Sampai sekarang udah berapa tahun? Lama sekali dia menunggu datangnya hari kiamat. Betul ya? Memang kita hidup di akhir zaman. Namun kita nggak tahu hari kiamat kapan terjadinya. Artinya di alam barzakh tuh kehidupannya lebih lama dibanding alam dunia. Kemudian setelah itu ada lagi alam akhirat. Ada padang mahsyar. Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana. Satu harinya itu 50.000 tahun. Masya Allah, panjang ya. Kemudian, dan untuk masa-masa yang panjang, baik di alam barzakh ataupun di alam akhirat mahsyar, dan kemudian nanti sirat, dan seterusnya, sampai nanti ditentukan kita surga atau neraka, kita cuma dikasih waktu untuk mengumpulkan bekal di alam dunia aja. Kira-kira kalau dipikir-pikir, masuk akal nggak? Gimana caranya di alam dunia yang sebentar tadi, rata-rata 60-70 tahun, mengumpulkan bekal untuk kehidupan kita yang di barzakh, kemudian di akhirat. Ketika kita masuk ke dalam alam kubur, sampai di barzakh, yang nemenin kita siapa? Hmm? Anak? Bukan. Amal kita kan? Amal kita yang nemenin kita. Kira-kira, kalau kita lihat ya, sekarang nih, dari mulai kita kecil sampai sekarang, kira-kira misalnya dibentukkan, dibayangkan, diberbentuk amalan. Kira-kira amalan yang menemani kita modelan apa? Amal kita sedikit, bolong-bolong, nggak istiqomah, sering futur, betul ya? Banyak yang belum diamalkan. Masya Allah. Ini adalah muhasabah, koreksi untuk anak pribadi ataupun untuk hadirin sekalian. Sudah mengetahui demikian keadaannya, faktanya, realitanya, kebanyakan manusia lebih banyak mana? Menikmati, mempersiapkan sisa usianya agar menjadi sisa usianya dengan usia yang berbahagia di dunia, atau justru malah atau memanfaatkan untuk kehidupan berikutnya yang berbahagia. Paham maksud saya? Faktanya, realitanya, kebanyakan manusia mempersiapkan sesuatu untuk sisa usianya di dunia ini yang terbaik, atau untuk fase ke berikutnya, yaitu di alam barzakh dan akhirat yang terbaik. Hah? Kerja keras untuk apa? Masa tua yang bahagia, betul ya? Mobilnya begini, bisnisnya begini, pabriknya begini. Pokoknya masa-masa yang telah ditentukan oleh Rasulullah 60 sampai 70 tahun ini dibikin bagaimana caranya bahagia sekali. Bagaimana caranya indah sekali. Senang sekali. Lupa dengan kehidupan di alam berikutnya. Itu adalah faktanya yang terjadi. Begitu ya. Subhanallah, subhanallah. Padahal usia 60 dan 70 yang Rasulullah SAW sebutkan itu adalah angka rata-ratanya saja, keseringannya. Banyak yang meninggal sebelum itu, banyak. Barangkali setelah pertemuan ini ada salah satu di antara kita yang sudah waktunya bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Atau mungkin besok, atau mungkin lusa,
pekan depan, dan seterusnya. Dikarenakan tadi saya sebutkan apa? Kematian itu datangnya tiba-tiba, nggak bisa ditebak, dadakan. Fa'idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tiba saatnya Allah Subhanahu wa taala tetapkan kematianmu tanggal sekian, kematianmu hari ini, maka nggak bisa dinegosiasi, nggak bisa ditambah sedikit pun ataupun dikurangi sedikit pun. Subhanallah. Kita lihat dulu dari sisi waktu kita dunia ini. Baru setelah itu nanti kita membahas bagaimana sih apa yang kita lakukan untuk mengisi waktu-waktu kita ini. Rasul Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat apa namanya? At-Takatsur, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan keadaan manusia telah membuat lalai kalian saling berlomba-lomba dalam banyak-banyakan apa? Harta, banyak-banyakan bisnis, banyak-banyakan jabatan, banyak-banyakan anak, banyak-banyakan apa lagi, Pak Eko? Banyak istri. Masya Allah. Kata Allah, itu sudah membuat lalai kalian. Hatta zurtumul maqabir, sampai kalian itu menziarahi kubur. Maksudnya sampai kalian tuh masuk alam kubur. Diungkapkan sebagai ziarah, dikarenakan memang masih ada kehidupan berikutnya. Kalian nggak sadar bahwasannya kematian itu sudah menghantui kalian, sementara kalian masih terlalaikan oleh banyak-banyakan dalam hal dunia. Jemaah sekalian, terkadang seorang itu dia membayangkan, kalau misalnya aku udah punya uang, atau aku sudah punya harta, aku sudah punya bisnis, aku punya perusahaan, aku punya toko, sekian dan sekian, maka aku akan beramal ini dan itu. Maka aku akan rajin ikut kajian. Maka aku akan sholatnya besok pertama terus. Bahkan aku akan bangun masjid. Dan seterusnya. Kalau aku sudah punya sekian dan sekian. Kira-kira pernyataan ini pernyataan yang benar atau pernyataan yang kurang benar? Pak Fian. Nah, pernyataan yang kurang benar ya. Pernyataan yang kurang benar. Terus yang benar gimana? Yang benar adalah sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini akan menjadi yang ini dan ini adalah pembahasan kita pada malam hari ini. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, badiru bil a'mali fitanan, kaqita'il lailil mudlim, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bersegeralah kalian untuk beramal, untuk melakukan sesuatu amal soleh. Bersegera, rausah nunggu AB bla bla bla. Apa yang bisa kita lakukan di saat ini kita lakukan. Kata Rasulullah SAW ada apa? Badiru bil amali fitanan. Kenapa kok demikian? Nanti bakal ada fitnah yang menimpa kalian kalau kalian tidak bersegera. Fitnah itu apa? Bisa fitnah syubhat atau fitnah syahwat. Fitnah syubhat yaitu keraguan tentang agama kita, keimanan kita, keraguan tentang keyakinan kita. Sehingga apa? Kita nggak jadi beramal karena keimanan kita berubah, keyakinan kita berubah. Itu fitnah apa? Syubhat. Atau fitnah syahwat.
kita aslinya pengen memiliki keinginan untuk beramal soleh, kita jadi berubah nggak jadi beramal soleh. Beramal yang mubah, beramal yang sia-sia, yang nggak ada manfaatnya, atau bahkan beramal maksiat. Maksiat kan jatuhnya syahwat ya. Begitu. Contohnya, kita ini nabung duit nih. Sudah punya duit, kita tabung, kita niatkan untuk umroh. Sudah tercukupi duitnya nih, nggak umroh juga. Nunggu apalah entah. Nunggu cari travel yang murah ta. Nunggu, pokoknya banyak ditunggu-tunggu. Tiba-tiba kita kepikiran, tiba-tiba kita terkena syubhat. Akhirnya kita nggak jadi menggunakan duit kita untuk umroh. Digunakan untuk apa? Karena kita ada keraguan dalam hati kita. Namanya syubhat ya. Keraguan dalam agama kita, keimanan kita. Akhirnya kita gunakan untuk selainnya. Ataupun kita syahwat yang aslinya tadinya kita inginkan untuk ibadah kurban, contohnya, atau umroh, atau haji, atau wakaf, dan yang lainnya. Karena kita nggak segera kita lakukan, apa jadinya? Kita turuti syahwat kita dengan begitu ya. Itulah badiru bil a'mali fitanan. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menggambar tentang fitnah ini, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiron. Kadang-kadang ada orang paginya beriman, sorenya kafir. Atau sorenya beriman, paginya kafir. Paginya kufur. Ini adalah gambaran dari Rasulullah betapa cepatnya hati seorang itu berbolak-balik. Dikarenakan hati seorang hamba itu, apa kata Rasulullah? Baina usbu'aini min asabi'ir rahman. Di antara kedua jari jemari Allah Subhanahu wa taala, yuqallibuha kaifa syaa. Allah Subhanahu wa taala berhak maha bolak-balikkan kapanpun Allah Subhanahu wa taala menghendaki. Kadang-kadang kita melihat, pernah nggak kita lihat orang pulang umroh murtad? Pernah dengar kisahnya gitu ya? Atau seorang alim, seorang yang belajar ilmu banyak, pindah agama, pindah keyakinan. Itulah menunjukkan bahwasannya hati manusia itu tangan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita menganggapnya mustahil, tapi bagi Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang mustahil. Oleh karenanya tadi apa? Badiru bil a'mal. Segeralah beramal sebelum hati kita ini berubah. Allah Subhanahu wa taala menganggap hati kita. Jemaah yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Badiru bil a'mal. Bersegera dalam beramal. Amalan itu dicicil bertahap. Amalan itu dicicil bertahap. Bukan nunggu kondisi A dan kondisi B. Tapi dicicil bertahap. Kalau misalnya kita dalam kondisi yang sekarang ini terbiasa melakukan amal solih A, maka ketika kita pindah keadaannya lebih, maka keadaan kita ini istiqomah. Bahkan nanti di keadaan kita yang berikutnya, kita akan apa? Justru nambah amal soleh. Kalau kita tidak nyicil, numpuk-numpuk itu, kita bingung. Mau ngamalkan yang ini, semua nggak terbiasa. Akhirnya menjadi terasa berat. Coba kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang berusaha untuk menjadi hamba yang terbaik. Kita koreksi diri kita masing-masing. Contohnya, bulan ini
Aku istiqomah melakukan amal soleh ini. Dalam keadaan kondisiku gaji sekian, duit sekian, tabungan sekian. Kemudian bulan depan nambah satu amal soleh lagi. Kemudian mudah wamah. Amal soleh itu apa ada? Dicicil, bukan menunggu kondisi tertentu. Kalau misalnya sudah terbiasa, di kemudian hari kita tidak akan terasa berat. Bahkan ketika kita sudah menambah-nambah amal soleh yang besar sekalipun. Jemaah sekalian, kita itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beramal soleh setiap saat. Betul tidak? Setiap saat beramal soleh, setiap saat, setiap menit, setiap detik disuruh beramal soleh. Betul nggak Pak Guntur? Hah? Dalilnya apa? Apa dalilnya? Mungkin ada dalil yang lebih mendasar lagi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Apa artinya? Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali tujuan apa? Ibadah. Tujuan kita hidup ini untuk apa? Ibadah. Untuk mancing, untuk bal-balan, untuk apa? Untuk guyon, untuk yang lain. Untuk apa tujuannya? Ibadah. Artinya setiap setiap menit, setiap detik kita itu artinya apa? Aslinya itu jatah kita Allah kasih untuk ibadah. Kalau misalnya kita, contohnya ya, kita ini dikasih tahu nih, contohnya, akhi atau mas, kamu tak kasih waktu gini, kamu garapan ya ini ya, kita nggarap perkara lain, kira-kira kita khianat gak? Hah? Kira-kira, ah, ini Allah nih ngawasi kita nih. Wahai Abdullah, kamu tak kasih usia dunia ini begini untuk ibadah. Tapi kita tidak melakukannya hanya untuk ibadah, untuk maksiat justru malahan. Oleh karenanya Allah juga Subhanahu wa taala juga berfirman, "Fa idza faraghta famsok." Surat apa itu? Hah? Asyik. Kalau kamu selesai beramal soleh, maka langsung siap-siap beramal soleh berikutnya. Kita kalau sudah beramal soleh satu, puas, wes puas. Aku sudah beramal soleh ini, wes. Besar lagi amal solehku, puas. Kalau kata Allah, jangan langsung puas, langsung berikutnya, amal soleh berikutnya. Dikarenakan satu detik yang kita sia-siakan itu penyesalannya uh besar sekali nanti di akhirat. Tadi kita sudah bahas ya, bandingkan usia kita di dunia, usia kita di alam barzakh, kemudian usia kita di akhirat. Dengan perbandingan ini kita sudah sadar bahwasannya kayak nggak masuk akal deh kalau misalnya kita ngumumkan bekal di usia kita yang hidup di dunia ini untuk kedua masa kehidupan berikutnya. Seandainya pun kita full beramal soleh, wis setiap detik beramal soleh. Kayaknya nggak cukup deh untuk apa namanya kehidupan dua fase kehidupan berikutnya, bekal dua fase berikutnya. Bagaimana cara maksimalkan waktu kita untuk bisa terisi dengan amal soleh, berisi pahala, menjadi bekal kita di dua fase kehidupan berikutnya. Bagaimana cara maksimalkannya? Ingat jamaah, bahwasanya ibadah itu ada dua macam. Mas Imam, ibadah ada dua macam. Maksudnya gimana mas? Apa aja mas? Gimana? Gimana?
Oh iya, itu dari sisi pelaksanaannya ya. Ibadah itu ada ibadah mahdhah, ada yang ibadah wasilah. Maksudnya apa? Ibadah mahdhah itu adalah ibadah yang sudah ada dalilnya di Al-Quran ataupun hadis tentang ibadah tersebut. Contohnya apa? Sholat, baca Quran, berbakti kepada kedua orang tua, apalagi wudhu, haji, umroh, zakat, nikah. Nikah ibadah bukan? Dan seterusnya. Itu adalah ibadah yang sudah ada dalilnya, nasnya di Al-Quran atau Sunnah. Berikutnya adalah ibadah wasilah. Ibadah wasilah ini adalah apa? Ibadah yang dia itu aslinya bukan ibadah. Aslinya adalah perkara-perkara mubah, akan tapi kita niatkan ibadah. Gimana cara meniatkan ibadah? Yaitu kita gunakan apa kita niatkan bahwasannya amal-amal mubah ini untuk mendukung kesempurnaan ibadah atau menyampaikan kepada ibadah tersebut. Apa contoh perkara-perkara mubah? Hah? Tidur, makan, dan ini yang sering dilupakan. Belajar ilmu-ilmu umum, ilmu-ilmu. Kadang-kadang kita, ya, kalau kita bilang belajar ilmu umum tuh penting atau enggak? Ada nilai ibadahnya apa enggak? Ada nilai ibadahnya. Kalau tadi kita menjadikan ilmu-ilmu umum itu adalah wasilah. Betul? Betul. Ilmu kedokteran, ilmu apa? Ya wes lah, ilmu pokoknya ilmu-ilmu umum yang lainnya. Yang selain ilmu agama. Bisa dipahami nih ya. Olahraga, habis olahraga tadi kan niatnya apa? Habis olahraga supaya kita sehat, beramal soleh, jadi makin kuat. Subuh apa namanya apa? Malamnya futsal, subuhnya telat subuh. Futsalnya lancar, sholatnya putus-putus. Atau ngajinya bolong-bolong. Seperti itu ya. Jadi kalau kita meniatkan dalam rangka untuk menyampaikan atau menyempurnakan amal soleh, ini bisa bernilai ibadah. Seperti tadi tidur, tidur lebih awal supaya bisa qiyamul lail, bisa sholat subuh di masjid, jamaah, makan supaya apa? Otaknya fresh, encer dan seterusnya. Itu adalah ibadah-ibadah. Jadi kita harus pinter-pinter bagaimana amal-amal mubah ini kita bisa niatkan ibadah. Harus pinter-pinter. Kata Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah ta'ala, betapa banyak amal-amal solih yang kita lalaikan. Maksudnya gimana? Amal-amal mubah itu bisa beramal solih, tapi kita lalaikan. Syekh Ibnu Utsaimin mencontohkan apa? Ngedipkan mata. Kebayang nggak ngedipkan mata itu bisa beramal soleh? Gimana kalau kita ngedipkan mata sambil bersyukur kepada Allah? Ya Allah, gimana kalau misalnya aku melek terus nggak bisa ngedip? Gimana gimana kalau misalnya saya membayangkan seperti saudara-saudara kita yang Allah kasih uji kebutaan sambil bersyukur gitu. Itu kata betapa banyak amal-amal soleh itu ketinggalkan disebabkan karena kosongnya niat dalam hati kita. Betul ya? Ya ini adalah muhasabah buat saya pribadi ataupun jamaah sekalian. Ada beberapa perkara yang perlu kita ingatkan untuk kita ini bersegera dalam mengamalkannya. Karena judulnya tadi bersegera dalam beramal kan ya. Ada beberapa perkara yang perlu kita ingatkan bahwasannya ini
perkara yang harus segera diamalkan, namun justru kita seringnya malah berlambat-lambat dalam mengamalkannya. Yang pertama, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Manfaatkanlah 5 sebelum datangnya 5 ya. Segeralah kamu memanfaatkan 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Yang pertama, syababaka qabla haramik. Masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Teman-teman yang masih muda, coba bertanya kepada teman-teman yang kenal sunnahnya sudah tua. Bagaimana rasanya? Mereka membayangkan gimana seandainya aku kenal sunnahnya muda. Aku akan beramal ini dan ini. Paling minimal harapan mereka seandainya aku kenal sunnah di usia muda, aku akan rajin belajar. Sehingga segera menikmati buahnya yaitu amal soleh. Betul ya? Oleh karenanya yang masih muda, tadi seperti saya sebutkan, nyicil amal soleh. Nanti ketika di masa tua, sudah terbiasa. Pertama sudah mulai terbiasa dari jumlahnya, kemudian terbiasa dari sisi apanya? Beratnya. Coba teman-teman yang mulai beramal, mulai menambah amal di usia tua. Abotnya ya. Coba kalau contohnya ya, orang yang puasa Daud sejak usia muda dengan orang yang mulai puasa Daud dia sudah umur 30 tahun. Rasanya sama nggak? Beda ya. Orang yang terbiasa sedekah ketika miskin sama ketika orang sedekah baru mulai pengen sedekah, wes sugih ya. Beda rasanya ya. Tadi apa? Syababaka qabla haramik. Masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Kemudian wasihhatika qabla maradik. Ketika kamu masih sehat sebelum datang masa sakitmu. Orang coba kita tanya orang yang sakit. Orang yang sakit itu karena dia itu biasanya bayangkannya kematian. Biasanya itu apa? Ya Allah, seandainya sehat, aku beramal soleh ini dan itu. Karena bayangan dia kematian, betul. Coba kalau kita lihat orang stroke yang nggak bisa gerak itu. Dia bayanginnya apa? Terus kayak ajalku sudah dekat ini. Harapan dia apa? Coba aku sehat. Aku beramal soleh untuk bekal matiku. Mumpung kita masih sehat, jangan lupakan. Mumpung kita masih sehat, jangan lupakan renungan ketika di masa sakit. Kemudian waghina ka qabla faqrik. Ketika kamu masih ada duit, masih ada kelapangan, sebelum kamu sudah mepet, sempit, mau beramal apa aja sulit. Dikarenakan kalau kita ngelihat zaman sekarang ini opo-opo butuh duit ya. Kemudian faraghuka qabla syughlik. Masa ketika kamu masih luang sebelum ketika kamu sibuk banyak urusan. Terkadang orang itu menganggap ketika seorang tidak ada kegiatan itu adalah celaan. Betul ya? Kamu nih kok waktunya banyak nganggurnya. Dan kamu nyari duit gitu loh. Dan kamu kerja apa gitu. Seharusnya yang lebih tercela itu apa? Ketika dia nganggur, kemudian dia nggak beramal soleh. Tapi faktanya gimana? Nganggur dengan yang tidak dia beramal soleh, nganggur dengan tidak kerja, lebih tercela mana di mata manusia? Tidak kerja cari duit. Seharusnya aslinya waktu luang itu adalah waktu yang berharga. Apa adalah harta yang berharga. Dikarenakan di waktu luang itu kita bisa beramal soleh. Belum tentu nanti ketika kita waktu itu sibuk kita masih bisa beramal soleh. Hayataka qabla mautik, dan ini yang paling utama, hidup sebelum
mati. Dikarenakan setelah mati sudah kita masuk ke fase berikutnya dan berikutnya, yaitu fase alam barzakh dan fase alam akhirat. Dan tidak ada lagi kesempatan kita untuk beramal. Kemudian berikutnya, hal yang perlu kita renungkan bahwasannya ini sering terjadi pada kita ataupun terjadi di sekitar kita, namun kita sering nggak sadar, yaitu adalah bersegera untuk bertaubat dan berhenti dari dosa. Terkadang ketika kita pertama kali mencicipi namanya sebuah dosa, apa yang pertama kali terasa dalam hati? Kadang-kadang fitrah manusia, contohnya, orang yang belum pernah ngerokok dan ngerti rokok tuh membahayakan, dosa dan seterusnya. Awal kali dia ngerokok tuh apa rasanya? Dredeg ya, betul ya? Ataupun ketika dia melihat di handphonenya sesuatu yang dia yakini dia ini adalah haram, awal kali dilihat awal dredeg kan. Ketika kita dalam keadaan kayak gitu, seharusnya kita apa? Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Istighfar, taubat. Bukan malah dinikmati, kemudian dilanjutkan, malah jadi kebiasaan. Kemudian menuntut ilmu, belajar. Ini jangan ditunda-tunda, belajar. Dikarenakan belajar itu adalah modal kita untuk beramal. Tanpa ilmu, tanpa belajar kita nggak dapat ilmu. Tanpa ilmu, amal kita salah. Siapa itu orang yang dia beramal tanpa ilmu? Orang Nasrani. Kemudian setelah dapat ilmu segera diamalkan. Kalau nggak diamalkan, kita lupa nanti dengan ilmunya. Kadang-kadang kita lihat, aku ki wis ngaji wis ket 2000 piro ngono. Tapi kira-kira yang ilmunya masih nyangkut tuh berapa persen? Ilmunya masih nyangkut. Kenapa kok ilmunya nggak nyangkut? Ya kan nggak diamalkan. Betul ya? Coba diamalkan. Paling minimal aku beramal ini ada dalilnya apa? Pokoknya ada dalilnya dan pahalanya seperti ini. Keutamaannya seperti ini. Betul ya? Contoh nih, kemarin sempat saya bahas ayat kursi. Kita pengajian tentang tafsir ayat kursi sering nggak? Mungkin sering. Di YouTube, di mana-mana. Mergo kita mungkin sering melemehkan ayat kursi ini, jadinya ya wis lah. Utamaannya lupa, dan seterusnya. Kemudian sholat 5 waktu, selalu tepat pada waktunya. Ini terakhir nih ya. Saya tanya nih, di antara teman-teman ini, semua sudah saling kenal belum? Hah? Ini segera, mumpung masih kumpul, segera kenalan. Badiru bil a'mal. Besok nanti udah pisah. Udah nggak tahu kapan lagi ketemu ya kan? Salam, coba sebelahnya salam. Assalamualaikum, Mas. Namanya siapa? Dari mana? Minta nomor WA-nya. Badiru bil a'mal. Besok tak tunggu di kajian ya, gitu. Badiru bil a'mal. Ini saya sudah diingatkan. Afan Ustadz, waktunya kurang 10 menit lagi. Udah 10 menit yang lalu. Ada 2 kuis buat peserta. Soalnya dari jenengan. 2 kuis dari peserta. Sebenarnya ini pertanyaan materi ini karena materi muhasabah, renungan untuk diri sendiri. Sulit dikuiskan. Betul ya? Sulit dikuiskan, tapi nggak apalah. Dikuiskan nggak apa-apa. Tadi disebutkan ingin beramal tapi menunggu
kondisi tertentu itu adalah pernyataan yang kurang benar. Yang benar gimana? Ada yang tahu? Gimana? Hmm? Gimana? Ada yang tahu? Beramal menunggu kondisi tertentu, nunggu duitnya akeh, nunggu mapan, nunggu bisnis lancar, dan seterusnya, itu adalah ungkapan yang salah. Ungkapan yang benar bagaimana? Siapa? Enggak kerungu saya. Masya Allah. Badiru bil amal. Apa artinya, Pak? Bersegeralah untuk beramal. Amal itu dicicil, Pak ya. Bukan ditunggu sampai kondisi tertentu. Dicicil ya. Masya Allah, Pak Suki. Hafizakallah. Barakallahu fikum. Ya. Masya Allah. Kata Rasulullah, irtanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkanlah, pergunakanlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Monggo. Iya, Masya Allah. Barakallahu fiik. Ya. Masya Allah, mia. 100. Barakallahu fiik, Masya Allah. Oke. Tadi nasihat saya ya, terakhir ya. Sebelum kita ini pulang kemana, ke rumah masing, semua saling kenal. Ya, badiru. Kata Allah SWT apa? Waja'alakum qabaila lita'arafu. Kalian ini beda-beda dari pelosok-pelosok yang berbeda-beda, dipertemukan saling apa? Untuk apa saling mengenal. Masya Allah. Ini adalah ukhuwah. Barakallahu fikum. Saya mohon maaf apabila ada ucapan-ucapan ataupun pernyataan-pernyataan saya yang kurang berkenan ataupun salah. Kalau misalnya ada koreksinya, bisa disampaikan secara pribadi. Aqul qouli hadza innahu al-ghafurur rahim. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.